My country people o. Hey, wo. Una don see this kind thing before? Hey, hey. Nothing we no go hear for Abule Egba o. No, things dey happen. Something mega. If anybody tell you say nothing mega, is a lie. Something mega. Something mega. Something is actually happening right now. You guys will not believe what I'm hearing right now. Just now, after we dey go out, come back o. My wonderful and amazing people, una welcome back to Kasala News TV. If you never subscribe to Kasala, abeg follow me hit the button that says subscribe. If you don subscribe already, I say thank you. Baba God wey dey for heaven go bless una for me. Don't forget to put on your notification bell always, so that anytime when I put any program, you go dey among the very first people you go see am. Follow me, dey share my video. Also, make una dey like my video, guys. If no be Kasala News TV, e no go fit be like Kasala. Kasala don burst inside Kasala. E don happen, e don burst again o. My country people, my people, my people o. Una go follow me see wetin dey happen right now. Jealousy dey, heaviness dey, ekwensu dey, amosu dey. Who don pass you, don pass you o. Leave May Edochie alone. May don pass you, don pass you. If you know say you know this woman, Judy Ekwensu, the gold digger, the amosu akpa akpo Enugu bag of rice. No be Asaba bag of rice o. It's Umuoji dirty bag of rice. The nwanyi, some Umuoji. Una dey hear me so near my people. This Ekwensu and amosu una dey see for here so. He say he no wan let May drink water put cup for ground. This one wey May come sign contract today. Hey, wo! Dem no gree sleep. So tey dem dey turn to different animals dey come. Hey, wele. Who will bear the cats? My people, I don hear something. I don hear something. Something, e don reach my ear. Something don land in our table. Na this one we dey call bonshia. Come with me to buy The otwere twere of the highest order. Who no go no know, na only who go know. Fire! Today, this evening, my people, they say yo, yo, yo. Body is on fire with Judy Ekwensu. They dey waka from native to native, body dey pepper because of endorsement. Yo no dey get endorsement anymore. Yo, you know where your problem is coming from. And your problem is Judy Ekwensu, the gold digger. Yes, Judy Austin is your problem. Stop pretending like you don't know. You know. So make you no dey carry, dey go dey do May, dey carry May name, dey go native doctor, or dey find wetin go do May, because May is not your problem. And instead of you to dey find as you take carry May name, go native doctor, go buy May, you leave what you're supposed to do. What you're supposed to do is to go to church and pray for yourself. May is not your problem. Your problem is in your house. They say wetin dey chop kola, dey inside kola. Judy Ekwensu is your problem. Since when Judy Ekwensu enter your life, you never get endorsement anymore. No endorsement, no contract. Nothing is coming from you. Since when Judy Ekwensu enter your house. So stop disturbing May. My people, wetin I go hear this evening, I go shock una. According to the information wey I hear, Queen May and the people, they went out. And some of the security, they leave even the house help them. Sometimes once in a while, they say this woman is too good. They say this woman is too generous. Una dey hear me so. So he pack the workers because of this endorsement wey dem do. He come pack them go out. Make dem go eat for restaurants, go for spa, massage and all that. So dem come leave only two security for house. So one come dey gate, one come dey relax because nobody dey house. As dem dey there, na him one come say him see black cat cross the first gate. He no know as e take enter. But he no fit cross second gate. But since there, the cat dey somersault, dey fall like say something dey beat am. Like something dey hit am. E dey shout. You know when e dey restless. Just dey shout, just dey shout, dey take body dey knack ground. E dey shout, dey take body dey knack ground. So according to the security man, he just dey look, say, "This one, how you take cross this gate, you go suffer today." Because he see am say the cat dey suffer. That something is wrong with her. Like the cat dey dress like he wan kpai. You know when somebody wan kpai, go dey turn, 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 turn. The security man say, gonna laugh. Say, "This one, you fit cross this first gate, you no fit cross the second one. Fire dey burn you. Holy Ghost fire too much for your body." He say just dey watch the cat to kpai. Now, as dem dey talk the matter, May Edochie with the people, the crew members, workers, they were just coming inside the house. So as dem dey blow horn, I come dey tell madam say, "Ah, this cat, we no know as e fit take pass this first enter." But look at that, the cat, they say, "Ah, the cat wan kpai you. The thing wan kpai you. How e take pass this small tiny hole?" Now that one come say he no know. Na him make us say, "Open the gate. Make we enter house first." Dem come open gate, dem come enter house. The thing dey turn like say e wan kpai. Dem say e just dey happen like 10, 15 minutes. Na him May and the people came in. So when dem come down, na the other security man wey dey and those wey carry big big something wey take dey kpai person come say, "Ah, make dem push am, make e go kpai for main road." Make all this, I don talk, don talk, say, "No, no, no, na cat, black cat. How e take enter here?" Say, "No, pray over it." Dem now start praying. As dem start to dey pray for this cat, dem push am go outside. Say, "Make dem do, make dem go kpai am, make dem burn am." As e just take that long thing wey dey hand, take draw the thing. No so that e go fling am. E come fling the thing like this. E come fall for road, far from where. Yes, sir. The thing wey e fling here, how e take fall for that side? So one come stand for front of gate. E dey look the thing. The rest come dey enter. Now one person come say, "Come oh." Say the cat wey fly for. Say that cat wey you pray. Yes, I say yes. He say na e turn that woman oh. The other one say in my eye. The other one say yes. Two people just dey say dem see am, na him make laugh. He say that cat become try itself. That cat is a woman being. The fire in this house was too much. As una throw am for road, miam, e quickly turn to woman being. And dem say the woman being when e turn, it was so huge, like a masquerade into a woman. As dem dey argue, dey talk about it, say, "Make we pursue am." Some say, "Leave am." E just walk away. Then before dem turn again, it's gone. It disappear. I say, "Jesus, devil is a liar. Holy Ghost fire. You turn into cat to enter." I dey hear this thing since say dem turn into cat come my house, dem turn into bird, people turn into different animal. I never see hear this cat own. Jude Ekwensu the gold digger, you don fast you take enter, body dey pepper you, you no fit bear am again. You come turn cat, make you come try yourself. You wan even turn cat, you turn to black one. You turn into a black cat to come enter our beautiful Queen May house. You no fear. You wan come attack. You wan find people wey no find you. You want to find the woman of grace. You want to find Nwa Chinemere. Una see how things dey work. I hope una see How people dey find theirself trouble. I come dey say, yeah, if dem know, dem for just buy the cat. I say next time, buy the cat. You dey turn into animal, go dey disturb me. Devil is a liar. Next time, make una kpai am. I permit una. Devil, say ekwensu, amosu. Go and take care of your children. Go and look for something doing. You dey waka up and down, me dey progress. You dey find who you go buy, me dey progress. You dey find who you go buy, me dey progress. You think dem dey progress, dem dey get endorsement. You dey find who you go buy. You see una life. My people, na the matter wey we hear today be that. Abeg make una shook mouth for the matter by leaving your comment for the comment section. Follow us on our Facebook page, Kasala News TV, please. God bless all of una.